السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Musidɓe an julɓe, wonɓe en e ndaarude ka ɗerol mahen ka ngesa, e ka YouTube, e ka groupeji WhatsApp, mi salminii on salminaangol Islam. Musidɓe julɓe, ɗon anndi goonga e fenaande yaadataa? Ii, naam, hiɗon anndi. Hiɗon anndi Allah subhanahu wa ta'ala himo kambani naafiqiiɓe ɓen ɓuri ko o kambani heeferaaɓe ɓen kon? Ii, naam. Ɗon anndi naafiqiiɓe ɓen ka koose yiite wonoyta yawmal qiyaama? Ii, naam. Ɗon anndi no woodi ko tampini en? Ii, naam. Hino jeyaa e ko tampini en, musidɓe julɓe. En fof no, maa 99% e men. Honɗum? Ɓernde nde. Nelaaɗo no maaki, "ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب." Nelaaɗo maaki, e nder ɓalli men ɗin, maa e nder ɓanndu men ndun, hino woodi huyre wonde ka ɓanndu men. Si nden huyre ɗon moƴƴi, ɓanndu men ndun fow moƴƴay. Si nden huyre ɗon bonii, ɓanndu men ndun fow bonay. Ko honɗum woni ɗum? Ɓernde nden. Alla mantiraali Nelaaɗo heewugol juulugol. Ko Alla mantiri Nelaaɗo ko jikku ɓernde moƴƴunde. "وإنك لعلى خلق عظيم." On yi'ii tagaaɗo si tawii woni o jogike ko wi'etee kon ngañaneendi, alhasad, maa o jogike ko wi'etee kon mawnintinaare, alkibr. Oo neɗɗo ɗoo, o fowtataako fanni man tan, ɗun ɗoo iwaali e makko. Ngañaneendi no ɓuri coronavirus hulɓinaade. Mawnintinaare no ɓuri nawnaare kala nawnaare. Sabu Nelaaɗo no maaki e hadiisu selluɗo, "لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من الكبر." Neɗɗo mo tawata ko fotata wa gabbun foññi e mawnintinaare no ka ɓernde makko, oo ɗoo si o tuubaali, o acci ɗun ɗoo, o naatataa aljanna. Ko honɗun woni mawnintinaare? "بطر الحق وغمط الناس." Ko salagol goonga yawitoo yimɓe ɓen. An mo yiɗaa woo, ɗa ɓuri. Imma ɗa ɓuri mo ŋari, hiɗa waɗi an hiɗa ɓuri on tigi ŋari, ɗa waɗi ɗa ɓuri mo jawdi, ɗa waɗi ɗa ɓuri mo barki, fii an hiɗa mari kanko o maraa. An hiɗa sikka mo yiɗaa woo hiɗa ɓuri. Kala wowluɗo goonga, si tawii goonga on iwraali e maa, maa iwraali e mo yiɗuɗaa, saloɗaa goonga on. Hannde non ɗun ɗoo no heewi e men. Woɓɓe e men no jogii ngañaneendi, ɓe yiɗaa yiide goɗɗo innde makko ka wowletee ka moƴƴi. Ɗun ɗon naa jikku julɗo, ko jikku naafiqi, jikku yahuudu. Woɓɓe e men no jogii ko wi'etee konnaagu, monoranogol nii goɗɗo, fii tun ɓe nande himo wowleede ko moƴƴi, maa fii tun Alla no udditani mo arkise. Hiɗen mari ɗun. Hiɗen mari ko innetee kon hulere reedu. Hulugol reedu. Ɗun ɗon hiɗen jogii ɗun en fof men. Enen hiɗen huli reedu, hiɗen huli mayde. Min non atti on, ɓuri on hulde mayde ko min. Kono miɗo anndi enen, enen, ko wa Rabbil Ka'aba en suusaa reedu. En fof non. Maa 99% e men suusaa reedu. Hiɗen jogii ngañaneendi. En yiɗindira entre men. Welaa non wowlude. Sabu si a yewtii goonga, woɓɓe yi'ay ton hoore mun. Ɓen jogiiɓe non ɗen nawnaaje ko ɓen yi'ata no jooɗii ka commentaire-ji e yennugol. Moodi Allah subhanahu wa ta'ala okkii en haqqille. Alla waɗi aduna on no yaaji, Alla addani en internet. Alla waɗi wowlooɓe ɓen no ɗuuɗi, waajotooɓe ɓen no ɗuuɗi. Moodi, si goɗɗo ƴettii tan mum, waɗi yewtere mum, tawa yewtere nden concernaama, o wowlaa innde maa, o adressaama, ngalla ngalla waawi, selu on tigi ka yiɗaa mo ɗon. Ɓay wonaa a yoɓete fii si a ndaarii mo, naa a yoɓay mo ko ndaaruɗaa mo ko. Enen ɗoo fof wano min ɗoo, gooto alaa e yoɓude lan ko ko mi woni e wowlude. Mi alaa kadi e yoɓude gooto wonɗo e ndaarude. Mo bee men ko indépendant. Kono ngañaneendi ɗen jogii hakkundeeji men. Wallaahi, maninkaaɓe nayo, mi wowlay innde maɓɓe, ɓay naa mi hulay. Ko buy e men suusataa hannde wowlugol. Hannde si a wowli innde maninka, a nana yimɓe buy, ɓe inna ma ta wowlu fii ethnie, ta wowlu fii leƴƴi. Non. Min on mi wowlay. Maninkaaɓe nayo jiwngii lan. Hilan iwi Madiina, ka ɓe innata ɗon Anko 5. Anko 5. Mi sikki onon annduɓe Konaakiri ɓen fof ɗon anndi Anko 5. Kono ko cité, Anko 5 cité. Taxi hoy no gaaraynoo ɗon fii arugol waali ndara raay. Lan iwi Madiina min e sonnaajo an on. Ko dogugol atto aretugol taxi on. Jooni non attiiɗo aretude taxi o, ko non attotoo ƴawde. E nder ko mi dogi kon, woɓɓe goo attitii lan, ɓe ƴetti place yeeso, min e ɓeyngu an men fokkiti ɓaawo. Maninkaajo goo ari duñi lan, mi yottii ko duñi lan kon, jaka ko ɓe tato worɓe e debbo gooto. Ɓeya tato fof dogi, min le ko mi gooto e ɓeyngu an. Ɓeyngu an naati ka oto, min le ndarii ka dambugal. La wakkini saako on mbuuɗi. Ɓe ari ɓe, sukaaɓe tato, ɓe ari ɓe duñi lan, min duñindiri, ɓeyngu an yalti, o hendondiri oya debbo. Wallaahi, fulɓe no rewde ɗon feƴƴa, hay gooto wakkilaaki senndugol. Hay gooto. Alla no seedi. Ɗun ɗon ko ko waɗi e an min. Naa de e goɗɗo goo. Hiɓe reenimmi ko mi pullo. Ɓee ɗaa ko maninkaaɓe. Hiɓe wolde kadi haala maɓɓe kan. Parce que ɓe haɓɓitii ko kamɓe attotoo ƴawde, min ni ɓe ƴawataa, min ukkondiri. Ko Alla watta kon, polisiijo ari, o sendi men. Pullo soferjo on, o joginooɗo oto on, himo jooɗii ka o jooɗii, naa yaltugol dey. Inna jooni sendindira e men, wonɓe e rewde ɗon ɓen, fulɓe no jooɗii ɗon no yeeyude, hay gooto alaa uddituɗo hunduko mum, fow no ndaarude. Worɓe tato e jiwo, ɓe ataaki lan min. Fulɓe ɓen hay gooto alaa uddituɗo hunduko mum, maa ari sepaarugol men. Ko ɓay Alla waɗi on polisiijo ari, o sendindiri men. Pullo soferjo on inni lan yo men ƴawu, men yaha. Wa rabbil Ka'aba, mi ƴawaama e oto. Tellement ko mi nervi. Min ni onon yi'i on pullo musiɗɗo mum. Maninkaaɓe tato, min mi anndaa Konaakiri, min ko Dakar mi anndi. Dakar min mi anndi, mi anndaa Konaakiri moƴƴa. Min ni onon yi'i on maninkaaɓe tato, hino ataaka gorko gooto pullo, ronkon sendude, daroɗon ɗoo e ndaarugol. Si ɓe barmini lan ɗoo, min mi gooto e ɓeyngu an. Ɓeyngu an no soofondirde e oya debbo maninkaajo. Ɓe Alla waɗi kan kadi waccataa, machallah. Oo qissa ɗoo ko ko waɗi e hoore an. Pullo, enen en suusaa reedu. Si a wowlii yeeso pullo innde maninka, woɓɓe ɓe ɓe diwre. Ɗum wowlataake ɗoo. To a wowlu innde ɓen ɗoo, si naa ɗum hara a wowli innde ethnie. Ko wallaahi ɓe diwnay. Ɓe sikkay hara ɓen ko annabi maa ɓen ko nelaaɓe. Te mi yewtay on huunde wootere, musiɓɓe julɓe. Ngol kulol reedu ko fuɗɗii en ngol ittande e leydi men ndin ko hombo? Ko Ba Mamadu. Yo Allah yurno mo, yaafo mo. Hari enen élection waɗay tun Konakiri, men yahi Fuuta. Élection waɗay tun, men yahi Fuuta. Élection waɗay tun, men yahi Fuuta. Ko kanko Ba Mamadu suusini en, inni ko hawde tuma dogoton yahon Fuuta. E onon on jeyaaka Konakiri. On ferme magasin ji mon ɗin dogo yahon Fuuta. Ko Ba Mamadu fuɗɗi suusinde pullo on fow hiɗon anndi. Miɗo anndi. Enen ko enen hollindirta doole. Enen ko enen yennindirta. Enen ko enen hollindirta na waawi box. Kono hara ko paykun e leƴƴi goo, si kun waɗi ma haw a dogay. Min naa ɓee sukaaɓe men wonɓe ka laawol, ɓee ɗoo, masha Allah, ɓee ɗoo ko sukaaɓe, ko rijal. Kono enen luttuɓe, en suusaa reedu. En suusataa wowlude. Ndaare tun hannde ka réseaux sociaux ɗoo, hannde yaa fijir worgol ɗoo e nde maninkaaji. A yi'ay ɗoo Fulɓe Bari, Sow, Jallo. Oh, faut pas parler d'ethnie. Wallaahi an hiɗa fotonoo nanngeede naɓeɗaa. Focceɗaa loyru 100 haa anndaa ɓe ɓiɓɓe wonaa ɓe wareede ɗoo, ko ɓiɓɓe homɓe wonaa e wareede. Ko hulere reedu tampini en, en suusa. Anndi no wawi paykun maa si hulii reedu ka lekkol, arɗo o bantoto kun kun doga, arɗo o bantoto kun kun doga, arɗo o bantoto kun kun doga. Payko ko fow ñande fow ñande ara e soofina kun. Kono si ɓe ari ɓe bantike kun, o laaƴiri kun ɗoo, o laaƴiri kun ɗoo, janngo hay si kun sulu, kun artaa kun banto ɓiɗɗo maa on. Awa enen ko ɗun jogiɗen. Enen, ɗun ɗon le nawrataa en yeeso. Ɗen jogii ngañaneendi hakkundeeji men. Hiɗen jogii ɗun lannataa. Ɗun ɗon no juyde e men. En ronkotaa ittude ɗun ɗon ka ɓerɗe men. En gerayla itten ɗun ɗon, ngañaneendi. Ɗun no heewi ka ɓerɗe men. Mo bee sago mun, ko yo heɓu okkora oya. Ko yo heɓu otowi njanil, naɓora oya. Ko yo marsin, oya naa yo marsin. Ko yo heɓu, oya naa yo heɓu. Oya ko heɓu dewgal, oo to naa yo heɓu dewgal. Oɗa ko heɓu kaydi, oɗa naa yo heɓu kaydi. Oɗa ko heɓu golle, oɗa naa yo heɓu golle. Ko ɗun ɗoo woni neene problème. Ndaare ɗun ka commentaire ji. Sa wowli ɗoo innde maninka. Te maninka ɓe yiɗaa si wonaa maninka. 99%. 99%. Hiɗa anndi ɗun waɗay polémique. Min non, non m'importe. 99% maninka ɓe yiɗaa si wonaa maninka. Ko ɓe jombirta ɓiɓɓe men rewɓe ɓen, ko ɓe heɓude e maɓɓe ɓiɓɓe labaaɓe, jannguɓe, marɓe hakkil, ɓe dampa debbo on. Ndaaree ka men. Ndaaree ka men. Si on yi'ay kiikalahun pulun e yummirahun maninka no yaadi. Naw yiɗi yaadi. Ko haa ɓe heɓini haa suudu heewa, ɓe raɗo ma. 99% ko non ɓe watta. Min non mi hulaa maninka go ɓe faala, ɓe waɗa lan ko ɓe faala. Kono non goonga on, mi hulataa wowlugol goonga on. Mayde ko wootere pet woodi. Goɗɗo ko waawi ko warugol ma, o waawataa ma sunnude, o waawataa ma naatde aljanna. Ɓe faalaaka hay leñol gootol si wonaa hara ko kamɓe on. Feetuɗo maɓɓe no ɓurani ɓe waliyu leñol goo. Feetuɗo maɓɓe, feetuɗo, hara ko feetuɗo maɓɓe, no ɓurani ɓe waliyu goɗɗo goo. Minata non ko ɓe fow. Kono ɗen reeni ko woni feƴƴude kon. Ɗen reeni. En reeni. En nanii yimɓe buy ko woni e wolde ko. Et puis ko goonga. Ko goonga. Hannde, mi ɓuraa on anndude ko fewndi. Ko mi e daraade waɗo, inchallah. Ndaare tun commentaire ji ɗin. Ko yette bariiɓe. Sow, Jallo, Sall, Balde, ko ɓen nanata ɗo no yenna. Eh, faut pas parler de Maninka, eh. Sinon tu parles de ethnie. Arrête, arrête. Va te faire foutre. Ko nin ɓe wolirta. Va te faire foutre. Ferme ta gueule, ferme ta bouche. Ndaare tun commentaire ji ɗin. Ɓee wolooɓe ɗo fof, a yi'ataa ɗo hay gooto hara ko Sidibeejo, maa Kondeejo, maa Keytaajo, maa Bakayekoojo. A yi'ataa ɗum ɗo. Ko Jallo, Balde, Bari, Sow, ndaare tun, ndaare tun. On va voir, inchallah. On fof on ndaare commentaire ji ɗin. Ndaaro. En ittay o hulere reedu ka ɓerɗe men. Itten ngañaneendi, suusen reedu, wallindiren. Tawa si goɗɗo e men nanngaama, fow daroto mooɓondira. Hannde a yi'ay ɗoo goɗɗo no waɗi accident. Ɗoo yo ɓe woni e soutenugol mo, ndaara ko innugol. Ko mo honto nii? E ko honto? Ko mo honto nii? Ko mo honto nii himo mayde? La ilaha illallah.